Фатиха. Йома мөбәрәк булһын. Ҡабул булһын. Ошо зикр менән әйткән салаватлар менән Рәғәйеб төнөнә кереп китәйек һәм дә Рәғәйеб төнөндә үткәргән ғәмәлдәребеҙҙә ихлас булһын, ҡабул булһын. Зикрләребеҙ, салаватларыбыҙ, тәһәжжүд намаҙыбыҙ, тәсбих намаҙларыбыҙ, шөкөр намаҙларыбыҙ, нәджәт намаҙларыбыҙ ҡабул булһын. Амин. Фатиха. Аллаһу акбар. Һәр икебеҙҙең доғаларыбыҙ ҡабул булһын. Фатиха. Аллаһу акбар. Ой, ваҡыт бер сәғәт кенә шул. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.